Márchate, vete. Yo ya no quiero quererte. Ambos viviendo media hora de la comida, respirar por la ventanilla, soñar la felicidad que vendrá algún día. Viviendo para ahorrar sin saber que en el fondo lo que te ahorrabas era la vida. Muchas veces pensaba que no llegaba, que moría. Notaba como un pinchazo en las costillas. El estrés, la monotonía, fibrosis quística decía. El estrés, la monotonía, fibrosis quística seguía. El estrés, la fibrosis quística, mira. Mira el papel que lo explica. Ambos haciendo como si nada pasara. Y el reloj es ese ojo que te observa y no se calla. Y tú eludes sus palabras, ese tic-tac que te habla. Las agujas que no clavan, pero que contigo acaban. Me veía desvanecer con los años. Cenas románticas de sopa fría y 30 pastillas sobre ese plato. Pasear contigo de la mano y pararme, quedarme sin aire con cada paso. Hacerte el amor despacio. Despacio, despacio entre tú y yo, meridiano. Mi salud, saludando al ataúd. Virtud, rezarle a la nada que dices que sana blandiendo una cruz. Si dices que ese Dios existe, ¿sabes de qué sirve la cruz? Mira desde arriba y sin más dictamina. Ahora vas tú. Tras cada recaída, postrado en el lecho, perdiendo nuestro tiempo, maldiciendo ese techo, mientras tú dibujabas otro pulmón en mi pecho, con un margen de acierto del 30%. Lo siento, ser la letra pequeña de tu cuento. Despídeme con un beso y no volvamos a vernos. Que este respiradero suspire por ti. Si yo no puedo, me moriré. Me estoy muriendo. Me muero. Respira, sin nada a lo que aspirar. Respira, ya no me inspira a continuar. Respira, mi vida expira ya. Respira, y mi espíritu se va. Si mi espíritu se va, al menos concédeme el consuelo de verte marchar, de saber que tus ojos de ayer volverán a brillar, de soñar que está tu sonrisa tras ese pañuelo. Márchate, vete, te soy infiel con la muerte.